Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade yián tukkán de din de ariyat, de din de, mani hóbori habos. Yián agor furan. Furan mani yián ekkán tariki zinis. Buijjó né? Tariki zinis. Iínoré fura Rohingyattu fúno no za, zano no za, buzó no za, ar iín fúni zaniyóre nizam mari tone no. Moge Bormaye Rohingyar loiyóre hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé hoddé zinis iín sailé onora buzi faribá de. Iín sailé no óibo na. Foriyóre mani iínottú tula foribó. Buijjó né? Ende ehane fúnni ohane urai diba lage en no. Iín hoddúror dúkabaz, dagabaz ókkol, killing keci ókkol, Rohingyar loi hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé zinis, iínor zoriya sobut. Añí beci laf mar no zar, baiththa gorí re onora zara Burmese no buzó, buzái dibálla. Yián de asé Aungji zamanat, Aungji hoó de guzori giyói de uggwá Aungji zamanat maze Rohingya mujahid 290 zon lekki mala ariya. Rohingyar mujahid ókkol Junair 4 tarikor din 290 zon ítara salata goijjé de, liwin goijjé de. Har hañsé? Aungjir hañsé. Aungjiye e Rohingyar mujahid ókkolor zamanat maze eriya endilla uggwá lifoni dil, Rohingya powerful accíl de woktór maze. Rohingya ya endilla powerful accíl de, military aró powerful aró accíl. Endilla takot ola accíl Rohingya. Buijjó né? Aungji zamanar maze aiyóre Aungjir siyasotor maze tán no fai Rohingya ókkole. Buijjó né? Aungjiye tuáñra zendilla asó Rohingya, añí tuáñrare Rohingya diyum, tuáñrare ekká sika nemiyo diyum. Yián nam Meyu Krain hoiyóre Rohingyare dil. Buijjó né? Tuáñra Rohingya, Rohingya koum hoiyóre maniyóre Aungjiye de asé mani loi. Rohingyar mujahid ókkol 290 zon Julai 4 tarikor din salata goijjé de. E foto dehó de yián. Buijjó né? Banda hoto dehó diba Aungji. Buijjó né mor báiyain? Tóile ham iín Rohingyar mujahidor bol homai félaiyóre, ítara age zaiyóre ya goijjé de hín goríbolla yá loi ítarattú erada. Yar bout agottú loi tiyande erada. Lekin Rohingyar powerful tonzim Mujahid Party ibá zodi táke de óile, ítara honodino ítara saát diyar ói no faribó. Yián hoi Rohingyare alu diyóre, Rohingyare Rohingya di, zaga ekkán Meyu Krain hoiyóre tará di, ítara zettót maze salata gorí féli faijjé, baade ítara doro giyé goi. Ó wada goijjíl de, iín aijjó foijjonto story hísabe, tambain hísabe, aijjó foijjonto iín kagos fotro asé bekkún. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre goijjíl de Aungji. Mainnerar Rohingyar Mujahid Party ye salata goijjíl de. Agerittí iín bekkún fundor tole di félaiyé. Fundor tole di félaiyóre Rohingyare aijjó foijjonto ziín gorá foré goijjé de eriya. Fundor tole di faijjé de kiyólla yián añí onorare buzái di. Di faijjé de kiyólla hóbor né? Aungji loi ziín kagos fotro goijjé, iín gorá foitté de Kula Tamagar monti. Ar noóile dhoóñr ekkán powerful duniyar de asé super power decór monti. Goba goríyore héng gorí salata gorón accíl. Rohingya ókkol yíanottú bekuf. Ham bekuf koi mai. Bekuf udda no gorí bindila ham. Ettór uggwá powerful Rohingyar Mujahid Party. Military hókumote Aungji zobanar maze de asé, asé miçá dite, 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 yar agottú bout, bout age lóti. Ítara iín ham ókkol gorí de Rohingyar mujahidore salata goráibolla saát de. Hotá buijjó né? Baade Aungji zobanar maze aiyóre, ek goijjé de hín illa goijjé de eriya. Rohingya ókkol agottí salata gorí baade ítara kiyólla ítara diyan sara yián faiyé Rohingya di, Rohingya, Rohingya hoi diye, Meyu Krain hoiyóre ekkán sika nemiyo diye. Buijjó né? Se Rohingya buijjíl de, añára e decótta boni giyói, añára honókiye kessú gorí no faribó. Lekin iín bekkún alu diyé de, iín bekkún dúkabazi dagabazi goijjé de. Rohingyar powerful party ibá tamam lama féli faijjé, baade ítarattú bol ói giyé goi. Kiyólla kagos iín fundor tole di félaiyé de kiyólla hóbor né, ziín kagos fotro tale wada hát accíl, gedi gaba accíl. Iínore fundor tole di faijjé de kiyólla hóbor né. Ek nombor golti óiye de añárattú kagos yián dini torfe. Añárattú Kula Tamagar monti, ar noóile duniyar ekkán super power decór monti, kagos yián gorón accíl. Take age zaiyóre Rohingyalla buli ekkán sobut bointo. Tai ite añára inda e decót hoi mainne, añára ekkán nemiyo diye, Meyu Krain hoiyóre. Te yián ekkán duniyar maze sobut hísabe Rohingya age zaiyóre de asé, sobut duniyar maze dehái faraban. Buijjó né? Yián no gore Rohingya bekufi, bekufi. Buijjó né? Te ítara loi hono dilam tuáñra mone hoile gura Borma to tuáñra di félai, hoire hal zorur goi na. Yián ki faida dibo? Yián tara fundor tola, tarar bútore. Yián haçi félai moto furai giyói. Kiyólla yián hono tuáñrattú sobut nai. Hono dila tuáñrattú mani giyan nai, sobut nai. Buijjó né? Te yián tará fondot tolai gele, fondot tolai diyóre baade, ei Rohingyare zulum gora cúru goijjé de bazi ókkol. Ere aró beci lamba lekí, añí to lamba no zani, sini sini leká dóñr goille to dehá no za. Buijjó né, añí hakikot onorare buzái di. Ibá Aung Kyi zomanar maze Rohingyar mujahid ókkole, ere leká asé 290 zone Julai 4 tarikor din, son hoto hoi no fari, son hoto lekí no hoi no fari. Tará sanda goijjé de Rohingyar mujahid ókkole, buijjó né? Sedin Rohingyar kual ya fari giyói. Rohingyar kual ya fari giyói. Yar baade uddúa, etó dukabazi gorí Rohingyar loi, yar baade yó zedukkún Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol aiccé, itara yó óde óde golti gorat. Ar Rohingya de asé, Borma hókumotor fúañti, itara de asé kursir maze Naypyidaw foijjonto boi tai, Bohu foijjonto boi tai, hé? Tará fúañti fúañti, tará kursir fúañti fúañti, tará boi táki, ítara yó dema hoto hotá yián no, ede Rohingyar de asé ar dáttu, añára kursir bái, lekin Rohingya koumor intiki gura mula hári din tará, ítara zaniyóre no zana fán gorí kella iba kursilla. Ítara kursilla, e Rohingya koumore hotá no hoi tará, óito fare ítara zane. Zedin Rohingya hoiyóre ekkán nam accíl, hári loiye, Meyuk Raing hoiyóre ekkán accíl, hári loiye, edin buzon accíl ítarattú. No buzon, añár buzon kúb buijjé. Kúb buijjé. Lekin tará kursilla buli Rohingya koumore ziyán hoó foitto, ziyán gorá foitto, koumore no hoó, no goré. Taráttu kissú gorá no foitto. Ó koum ókkol, iín age de añáráre zulum goríbo. Añárar Meyuk Raing hoilé yián loi félaiye, Rohingya ekkán logo accíl, añárar koumor logo yián, ítara buzái félaiye, Bengali, Kumillare Bengali hoór. Age de añáráre zulum goríbo ítara. Onoráttu uciyar ówa foribó. Zulumor mukabela goríbolla toiyar ó. Hín lidaror ham, lidarttú hoó foitto pablikore. Añárar murubbi ókkol zin hókumotor fúañti boi accíl, eti hókumotor fúañti, ítara kursilla buli koumore yián no hoó. Buijjó né? Ei no hoónor zoriya, tarár golti hínor zoriya, aijja Rohingyare 2017 maze aiyóre Rohingyare genocide gorí faijjé de bazi ókkol. Ei golti beggín añárar murubbi ókkol. Nenge iye torfóttu yó golti goijjé, talo iye torfóttu yó golti goijjé. Rohingyar golti hínor zoriya, murubbi ókkolor goltir zoriya koum, fura koume duk fadde. Ekkán kahawot asé, murubbi ókkole golot goille fura koume duk fa. Pablik golot goille híte ezzone goille híte ezzone duk fa de. Zodi lidare golot goille óile fura koume duk fa. E añára koume duk fa de. Kiyólla añárar lidar age ki din bekuf hoiyó hoi fariba, hotá misá no óibo. Hé, lalsi bonda hoilé yó hotá giyan óibo. Misá no óibo. Kiyólla Íbar nizor zet baraibálla, nizor fet baraibálla, nizor kursi basaibálla buli ere koumor fisé ziyán ekkán bura halot óiye, yían koumore no hoó. Buijjó né? Ei bekkún golti ókkol añárar murubbi ókkolor zoriya. Etolla aijja añárattu endilla gorí genocide ká óiye, aijja 6-7 bosór fán refugee halotor maze añárattu guzara gorer. Hotá buijjó né? Mone hoó rasta rasta, duniyar rasta rasta dorbodor ói giyé añára, añárar murubbi ókkolor goltir zoriya. Hotá buijjó né? Tará fana zai ek hotá hoito. Ó Rohingya koum ókkol, iíne British ókkole añáráre age beci zulum goríbo. Tuáñra zulumor samna toiyar goró. Tará to hon accíl, kessú gorá no foitto, koume goitto. Te ehón añára hé murubbir sáñt di no farir. Murubbi ókkol hínor añára sáñt di no farir. Murubbi ókkol hín aijjó asé. Kissú kissú aijjó asé, kissú duniyaittú fura giyé goi. Buijjó né? Rohingya hísabe Allah tarare zonnot gorouk, lekin hísab kitab Allahr hátot baki asé, ítara yomul kiyamah din hísab óibo ítarar. Lekin zin baki asé, ítarar hotá añára keéngori manitam? Fura Rohingya ekkán hísab gorí hoó. Endilla dukabaz, endilla dakabaz, endilla ferotbaz, Rohingyar murubbi ínor hotá keéngori manitam añára? Keéngori manitam? Etolla hoito fura Rohingya, ó fura Rohingya koum. Añára sobok bekkí fai félaiyi, ar síkibar kissú nai. Tingán de ar loibar kissú nai, añára tingán de hái eduror maze añára hoi faijjí. Hás gorí añára genocide hái diyar. Uite goijjé, uite goijjé no. Bekkí Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya añára Rohingya koumore genocide gorí faijjí de ítara. Toi muúmikká ítarar erada hóraf. Bormar erada yáttu hóraf, Mogor erada yáttu dobol hóraf. Etolla hoóde ó koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol, wokto ibá ahéri. Ibá Allaye diyé de niyamotor wokto, internetor zomana, duniyar teknolojir zomana. Onora añárattu buzá foribó, eçé honíkkar hotá loiba nái. Añára tinga zin fora foittó mane añára bekkún fori félaiyi. Añárattu yá gorá for, gorá gam baki rikí de bana. Yián ki hoi fare na? Allah de Allah nobi hoi de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli, nizor goijjé zulumor bodolla buli, nizor Rohingya koumor mustokbalolla buli, añárattu juddo johud gorá for de Allar modot loi. Hotá buijjó né mor bái? Yián bái baki asé de. Honíkkar hotá fúnibar nái eçé. Há, ítarar hotá fúinnum. Zine koumor fúañti miliyóre ham gorér, ítarar hotá añára fúinnum. Koumor uldha zará hoó, buijjó né? Ibá asmanottú fista lamiyóre hoók, añára ítarar hotá no fúinnum. Fura Rohingya koumottú yián buzá foribó de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókor uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.